O te o folo fa talo fa tu sa mo lo mai mo ka ni vanga o le fia fi ina o fa minute o te ai nei le tu la e lima ile tu tu fa wa lo Blue TV mai se proclame Tautai A'E male manui e faiva o lo tanto o tunu o tiu te ma faiva o ngā luenga foi. Ia be se foi o fetalo lo inga le mamaru no tele o le antunu. Ele nganta o matou ia on te ronei. Ia o sa mo le nu o lo tanto tofi. Ia o le tatu sa iringa malo ua tala fa auto le lalolangi ato o fia lava le te maua mai ai au o nanga fo ile nei vanga le fiafi. Malo le pali. Malo le whaatoa toa. Ia malo fo ile tautua. Malo sa ili malo ele whengo fiel nei soi fuanga. Mai se fo i o le tau sa ilinga o manuia. Ia ile teritorunga mau mau tutu. Ia o lo tu mantila le anga le lei o lo tanto matei sidi le langi. Lo soi fua lau le lei e mai se fo i o lo nei o la vivai. Ia ua mawhai fo o tātou toe. O popo tutu mo tātou toe militino i lunga o pe au manganu le ea. Ia o penga o whabatalanga. Ia social media tā ua e mātou mai savai. Ia o alawa au wana o lo e whao ngaina e te mai moa mai mafuta mai ai le rei fo taimi o le aso. O fo lofa ma whaatalo whantu a sianta. I le rei vanga o le fifi. O amai oe. O amai oe malo ainga. Ta manti na whanau e o te loa matou iau te ronei o le vai aso whaasifo le nei ia o tuanga fo ia le whanau a onga ia me lea matua wa ave anga i kamiki e whaakawhawhau wa ave i latou e whisina latou treat fo i lili ia o whaanga ngai lo latou toe fo ia tu le vai aso fau ia awa fo i o latou nafa mo latou matawha ioi o le a o oina leo le poto salalau. Ia ole ne fiafi o te whaatalofa, whaapoi lili a foi, whaalofi sao tupu, nei malai o vaulanga e whingita o isa mo le atunu tofi. Ia ole atunu ue au talanga tā. Ia pe au iei se kala, pe le au iei se whaamatalanga ansia te liri vanga le fiafi. Ia wata oto a o sei a wa umona a isa o mamalu. Wa ainga betama o tama ma ainga. Ia ainga tupu, ainga oe, ainga papa. Ia ainga te whaifafa pe ainga na le itel malama. Ia ai pora pui e tu mua mapule i tu au malatau ainga di taima le to o le fua. Mana tu lea. Ia fusi la i o fau o malo e peo le male lenga. I o e harfe po na fai isi o na jali o le ajeo nie ka ngola i e fusi la au na mama moli fonga. Ia maua runga i le vi inga o le tua i mea umatantou tu faya. Malo le soifua. A talo fatu le reivanga o le afiafi i le whapupongo le tantou proclame. Tautai A'E mele manuia. Ia ia la kan ko ngo ka ka ia me umar nge fiafi a faisa fa nga luenga o le o e no fo lu mo lo TV fa kari kalinga a wa olis e nga ngo ruma ile o fiki ki ro me ya wa fa kari kalinga o kala o fa nga o ria isi me ai o nga lo nga ke paloka e oi ba ia o e sasaru mai prokalame ma e ka fa a o la o fa nga solo restaura ia ma faila o palota tatou le ni sila lo te fai duai ang olea e whaanga solo fo tūlanga fili lava oe mo le lumana i manuia e le ngata oe maru ainga male utu ngā vai i nei atunu ea e mo se lumana i manuia o alo fo i mwhanau so wafe whaatalo fam whaafteia tātou company launga suapo o sponsors le nei vanga le viavi ia le Tassy Market le tātou major sponsors whaafteia sunga le whaafia ngainga Reverend Tole Afoa Tupa Larry Lavea ma le wharetua ia Helen awane ngalo le tātou la le o te tala i le town center i mangele i oi o fa pe ai wa skula ko isi skula ki fo lele i el sunga ya pali le fluff pe o tele ai no pasiet o le nai o kiro no por meu skula ki se uso vatu i on ai tu te tele mo na tu finga fa le malo local ports fo i ata to mangi ke ra ngo la ku e rumar ka malo ai paula le o le skula ki pe ku makanga pe awane ngalo le tato unanga le Tassy Market so o tu ainga o loa nei New Zealand o loa mai Samoa ma le Pasifika ia i vai fo ia la kuku si esa mai kala ia fo ia la kuku a tonu ai Italia le mo le lava o fai le fa kaua ia wa o le Samoa fo yo ai o fo ke ru ku amakan ku pepa o me le fa to antatala ni tato la Pacific 40 ma le talo for voucher for update o fionga le Pepe Junior tala i lene ma le tutu o fo. Te le nisi o mori mawina le nei o unanga le whaingo fi. O le mana i o le unanga le nei o Pepe tala o loa.
e kaule alu ila o ele aru ka fau fu ia pia mare ka fau fu salolonga wifi e tu lava le fal o loa le nai tu i ro tu malo o longa manga ia nga a fa pela wa loka ia fal o lo fu ia pia le tu langa me salolonga ai fa o so ku le i le fal o loa le nai tu nu ia pe fa ko akapunga fal o lo le iva se fulu po e ma fai lava ona tala ai le pe patala o loa so ole benefiti le na ole foi to inga unanga Digital Pacifica top up ai ngai Samoa mau alo no jalu wai tatou se I fa ungo vai aso Tassy regate le Pacific easy money transfer ia fa atu ina to e vave le tautua formula unanga mana tua so se kaimi la foi la tu pele te mi dei wanga va alo sua fa le sei o le alo atu le Christmas ma so fifia fa se full wa fe cash al faingala e weekend ma fa alu ta ilua se la ia o me mawafua o me piko sili yang ka ko fifia malom fa te atu ia gata leo le Samoa Tourism Authority fa te jelo tatou sa marianga le leia lango lango suina le tatou por klame le vanga le fiafi le si vanga to fia fa mana tuatu awana ingalo sau tickets o le talonga le toa Samoa male au malo sirkiwi mana tua ia wa masanga ile ka o le au malo sirkiwi ai malo si tatou lang o le tau te tu lua le ranking le taimi le nei o malor ken kalu so o lo to Samoa Ava bela ete talitonu o tatou wa tatou numero Tassy. Hurry and fatau your ticket. Get the tickets o lo mawail so o se la le Pacific Easy money transfer. E ngata fo ile pe afa pe ke le alue mamao ia tulanga o lo e tau wasa mai ai. Alu lungo le tatou link le na o failo atu. Fatau so tickets e lango ai le tatou. O mane le tatou au. Le o failo follow e tele mai le fionga prestine ya fiu faltane. Ya me se fo yo le pulenga le tatou la kapiliki Samoa. Le ngata ilo le tatou fa yaonga. Man ya le tatou au. E makaku kama la iki fo I vai vavi. Kama vai mo e voi. Ya me se fo yo sta penanga au fo ile isi. Tolu e pe fata usanga. Ai tatou tele ilo tu le World Cup. Ya ona fe mai le o fa talofa. Ai tatou tele tu malolonga. Ya te o tou malava o lo pairu ngor proclame. Ma lo lava le tau atai, like, love and share. Share tatou proclame. Ai le nga o aka ma e fia mai proclame. Fai fo isi nau ngā luenga viso soan tango share tatou proclame. Ai mai se, e ila o whaatali tala noanga lea umona se so o mai lea. E whiololo lava nei nisi o manta upu tatou te awhea. Ai mai se fo, o sina update mai o nisi o vaenga o lo tutupu mai Samoa. Ai mai se fo ila le hit and run len tupu mai veiloa. Lena tupu mai veiloa. Lena maliwa ia si tamaita isainga. Ia vaila ile vavir suenga. E kalamanga yor nga hit and run. Ia ai tatou te oi fo istaimi. Ia fa sau ko fem to langa mo fa pena. Ai amai ale tatou malolonga. Ona alo mai la ia le tatou fa tatou no ngale nei tama matine tuai ole kolisi lawi loa doi longo ai tonu Samoa. Por isso aveli. Ia por maftanga a kopa. Ia inei au gile dei po ni usila. Lewe di tatou ofisa. Ia mai level prestine mai ofisa. Ia se faise tala. Le anga ke le ka penganga ia watu ia ile onga marelo mua. Awale la tu se lauto sanga. Ia o le e fa o lioli uma. Ia e tapena ia mo umore nei foi tu sanga ia me se fufuanga. Le e fa nga solo. E ala foi fa moenga o tama matene tuai. Fa tai feo yo le tala le leile mafuta me runga programa o to fal tu o to o malava. Tato wo por ai tato manolonga a foi mai. Fa felo ai le prestine ma felo tu sirga te leo sui te tupe e lungo le proclame. E le nei vaenga o la fia firma ftanga akopa. Tassy Market. With 3 locations around Auckland, you can get fresh produce from farm straight to your table. Grab a bite at Tassy Pacifica Cafe or get a new look at Tassy Barbers and Salon. Tassy Market, your affordable local.
Hello? Happy birthday, Us! Yeah, happy birthday din ko makiva. Siyempre ka na mo video ko ay. Amang yung kulos fangaw mo makulong talo fakakchoy celebrate los fangaw yung chamisina. Sorry, if you po. Sorry. Ang kami ang kasinas fangaw if silbi if po. Uso, kan yung ko kong member fufu. Yeah, okay, so ifo, pauso. Thanks, sis. Send love to the family. Okay, bro. I love you. Love you. Maroso. Talo ko, welcome to Chamisina. Maro. Paymo. Talo for bacha. Mo tupe fa mo moli, to tong hino pili male fa tupe no so se fa leve lave samo. E faingo fi me uma ile Pacific is in money transfer. E tolo tato ofisa au kilani o Tara o Tahu mangele male lata le fitu se furu tato la so se va engo New Zealand nei. E ba fayo na fa nga ina. A fayo e sa ni malanga sa mo le tai no pololo po ta fa ngo le lotto tomaiti. Mana tu le Moana Rentals malana fa pitoa se fulu ni mapasene wo pa uma o lalo ita vale mo tongi mole masina o ke topa. Ai inga fa pitoa. Po nise famtalanga bala aule o valselau o Tassy Onono. Po telefoni masani lua fitu ono fitu iwa fitu fa male lua fitu ono fitu iwa valu fa. Pacific Easy o lauba anga mo tupe fa mo moli Samoa. The Color Shop in Montevideo can brighten up every aspect of your life, from interior to exterior. You can change the look of any project you have, from auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out, because we're more than just paint. We got bush knives and a whole lot more. We're the folks that will help you kick that drab right out. So come into the Color Shop in Montevideo. Call us on 25577 or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com. Awene misia talong walau tua Samoa ma au malo se New Zealand le Kiwis i la stona i luas forma tase Oktoba i le Malaya Tamaki Makoto Eden Park. I tolu talong i lea so au fia I talong i le bar Kiwi Ferns New Zealand A ma au tonga. O leo maua pe paul fale I o fisa o le Pacific Easy I o Tawa o Tahuhu ma mangili. Wai whaatau nei loa sau tike mo oi mala wainga lau au whaingalwenga po lau mafutanga. E ale e kale sia malangolango lau tua Samoa. Moniswa mtalanga wala ole o Varselau o Tassy Onono o telefoni masani ole lua fitu ono fitu iwa fitu fa ole lua fitu ono fitu iwa wan fa. Oh, wow. Go God, Nick. Yeah. Just give me a second, eh? Hello? Auntie! Oh, Mayuko. Sorry, Uso. Con ai sen mày sao cũng quen anh chị phạm thôi mà lunch bắt đầu kiểu. Baby, what do you want? The barbecue one? Barbecue. Okay. Chị Phạm mua đi sorry. Thanks. Love you to the family. Okay. Hello, Vaku. Yeah, fancy. Barbecue? Yes. We have the barbecue, please. Talo for voucher. Thanks, Talo for voucher. You know how much I love you? No. No. Joe Favile ya juri jali mo yol proclame le divang on le fia in o se fulu mo le balu miru tuk te le chula e lima ile tuk tu fa wa lo Blue TV mo proclame le tuk te ya e le divang o le fia pe on o fa ilo antu ai tuk te yo le mano longo tu fia fo i to fa ilo antu ya o le ua se e le no fo se tolu ya o ila tuk fo i po le lo fono tama matini tuai o le mafutanga a kopa ya po tama tuai o avele matini tuai o avele e o matu fatasi ma le fionga le prestene le fionga ya fa vaonga fanta ma ta fa rubena lo tu tau ya malona uva le fionga le autu stusi ya le tausala ya e mayoka ya ngate le ya o le sui teu o loa le mafutanga po le fo i fa tu tuina na te tango fia se le ni u malava le mafutanga ya le sunga le li fa sala lau ya sui fo o le tato lo wa fo no ma tou mai mangele lo ko pot sunga palitele la peo e lunga o le tatou proclame le vanga le fiafi a taro fatu i le tou va se tolu a fio mai matara mai au lunga le proclame ya
wen leo no tau e fa talo fa tuai lau telega vai malai vai ane pa ia sau ngatao lau vangana lafo sianta le tau o el tamae fa ia tu mua ia o ia uso i le ngafo le tatu mutunu fa talo fa tu fo i le mariolasi a er fa funga anga i pa ia fa afinga tau sa mo i ona tulanga falupe o pa ia lava te manato leo o mo na tu lau pua mai tomua i lau talenga sianta le fuivanga le fia na ile le manatu ia tawa na fa ia o masuyo le fia tu le fia ngal plestene o le maftanga tamam tini tua i avele a mi se fui o le fia tu me te fe lautusi na vio na mato fa peatu fa talofa ma lo se fu mnuia i lau talenga ai mi se foi ia o le tatu mutunu o le ane to o ia se fa mtalanga leo e fa turima le te muosola pa ile mo tatu leo fa talofa le viaf ia malo le folau fa te fo yo le ua tu taitanga e pe yo le tale le folonga ai nga malo silo tu va se tolu ia o le pa mamalu o lo o tawava meina mamalu u malava le maftanga ia o le maftanga fa mai e tim fa matala o ai langa o le aonga pe fa mai afio i lo de kaulanga iyo e se sia onga pe fa ka fa ai re me maria e tu te no awo va ya ku yo ko la e a me sia o lo fa ma pali por o fion favo se pe ko e lo high school fo le iyo o to e pe yo o lo ma le lo fa ya onga le tu te mai pe se pa tantara no nga fu i ni tau bana la ala so fina ngaro fata mi se le va ai nga le pe a ko ai ngir ko nginga le onga mi fa mi melo malo fa ftai ia moni no mole telenga e tu se tu langa e peona ia la silsila mai fo le nei vai ngole fiafi ma le amateina o tatu proclame ia o le vai ngale le fast food ni mas food to sanga mutuna na on te mili nei ia o fa nga ina pe le ta u ma le fo ma tingo fi peona mai ai tamo mteine fe no me si ia e lo la a vele la to ninga ia o le ia me mata ma le oftino pai ia ma le ula o le ni ma sei fa i o le mole o le mo ka ko le mole a tu e mo ste ma lo a fa petai ai ka ko ke le yo wala nga ile anu fa le ma tu fa tal no ai wo ma ka ko la ma ko le si ka fa singa ka mai ice breaker o le o le ma tu fa tal no nga ma fio nga nei ma se fo o le tu sala ole upule tele no fa longo ya so ya bali i ma fa vaunga po lo to fan ma tu for to ma sanga fa pe pelo tusi ole a onga le ole maku hula o me fa yu kan ngofu ma iyo ya wa upuangi ma o isi a ele nga fa kia ngofu ma ko ya lu ai wa ringi ngai me pinge le na ma wangi ko fa nga sa fa nga ya te mi fu e kam matu langa fa penai 40 years ago fa mo fa ia ma nei le siria la talenga siat ole tulanga mamanua o fela man me sauni le o si ia me se la mo le tu sa no fu mau e si lo e le mo fa ia na sa mo sauna le te yu ia e fa tu nai le ngate le amio o anga uma e whaatino. Si vanga na fu wini na i vesi fo ia ona tau le lolo le e totele, e tamu. Ia se mea fo le pawala le meo le, o le whai o le meo le. O am si i loa le a onga i whafu, i tua. E me se fo talonga beon tato masane e surulu. E se ale le vesi i tono malai. Ia uma fo i o mai wha o mo tatano manga i mai talonga i pia naso. O le masi i loa le a onga i se mea fo i le a vala ulia. E se lari le tuainga vainga vai il temina e fa longa tasi le fa longa iai e le fai pon so no so vale si temina le vanga na la mo langa le le taitai ia fa tasi ma lango ia ona foto a minoi lore ma no fa tai pali ia o ge lore va me tanga te li te mia pe o lo sunga yo le ona le tu a ko ki ko li pinge po le luas fur calls fur fast fur ke usanga te o angi ngai mea fu i e tili na tō wo whai le kaulanga e o e pia whai ma whiti alanga o le ae angi ngai e tō vivi inga o le whiti o le kaulanga an whai ngai wadwatia mai le winga e afua ina mau le tu ainga nickname leo leo e a wai o te aluato o ia sia ta ia e o le wana nei u mai le whionga ia wha vaunga vane le te lenga ia pat
Ai e pei fo ile tele a me a wa le super foi a vele o le fale tele. E ma se e fale o. O ngala ai ono le ile tu tu lo ele o se totala fa ma o lunga va fo ngala tu wa. Ona e pei o a vele. E fu e a vele ia le tu totalonga. A tu mai la kapi, a tu mai le si o le kirikiti e pei o talonga ngai sa tu mai foi la i le tūlanga foi e o tau whaafiafianga i nā asoma. E pei e maua longa a vele. E la e whapega foi lele e pei e whaafuafuai isi a onga se tūlou. E leilanga pei e le foi taure nā i loo tau i loa. O a vele fai mawhili foi lele o a onga taula. Ia te ilo iai a wa e polisi a mea ta te tau mawhauwhau ia siak. Pole ala vole me na avile tu se me maurunga vo i we pe e ku me maunga ve ku me maurunga ia e no winga la e le fia ko ila lo vo la wa nga le ila lo e pe ta u me lo na no foanga le maurunga wa fia ni fusu anga vele wa e fa le la o ya fe kanga kai mai mo fia ni fusu anga wa e wa nga me le ko tracing ai le Femi fusu anga wa ora inga yo taimi. O taimi ia ele vo se e ngana vale pe ia i lava misa te tele ngai foi lo taimi. Ia o va lava e pe ngo masange ia o me tu ele o se fa so sidi po se fa mawolunga ai tasi ale tu ele fi to tala se o se tu langa fi fa di vale sia. Ma va fonga le tu tasi ale tu e topolo lava se vevesi. Tasi ale kenya ave. E le ai angisi, ngā ore kenya ka maawe. E le voce se tutu. E le ai voce se tutu i kawa i tem. Ia pe kaki le whai atu nga whe pe mita i se si pe le ai. Awa le se si mika ngai mea. Ai, o le winga vo tasi le ngā ngai pe whai ave le mawhile o tam. Loto tasi. Loto tasi. E le fo. E le fo. E le fo. Au kere e ruantu o le tausala. So koe me kasi mai a i na whionga whavaonga. E ingi kaimi o ko wālanga o tua o tō vai taimi ele i join tamaita. E ingi kaimi ko kau mo oi me mahu peanga mo nginga i kengi o leo. Ka tuai fo i wai pe e tupu matangi i liu wa malango. E ingi kaimi o ko wa pe e mahu peanga whakanga i inga mai ka i mahu. Pai nai sau no? Ia, mana i pasili a siata. Ale nā mai taimi, ai longa nei hisi o tama na uwhare to tonu o te langona papea. E mese ana i uso sa telero latu taimi le e noftu mau. Oa i nā pe o le mamalu, ia mana mata o fie o wanga whaatino o i nā i tama ia sa i sa noftu mau. E vuna no mātou langona le au tau sa wali telo taimi. Ia, ale mamalu wa lea ta oto i tono o sina le vele. E lea ia se me pe ono vai atu e tasi ale leo. E o langa lor tai ia o le leo ala na e o wai. Pe on sao noi a pari. Paftai, nanga wai ka uoro singa le vele raka ko me ilo nai o i le tausala ia ema. Ina ua maua lea wanoa e te a o tauina i lea onga lea onga tama. Mai lona tala anga matula. Lea so la ngonga mo o ia ia le tamaitai. I le taimi wa, I'm going to Avili. O hangi a ue ka penga kau whaafefe, worry pe was an excitement moment. Whaktai lava asiata mo le whaapesili. Ia e o le mātou vai taimi, ia e whaelo atu pia o au le sa ia le amataina mai o tamaitai. O le mai le tasi iwa iwa ono le luafi. O i mātou ia o lua i tamaitai na urufale le whaavai le nā vai taimi. Ia mo au ia ele i aini la ngona whapena o lea o avele o le sia o ngā peila vo kulisi. Ai e ese fo ia le unique o le culture o lea o ngā. Pe ona sau noa ia le sunga prestene mal pali tili. E tasi lava le leo. O le si fo i mau i utai avele e sale fai tala o alava la me tupu. Omi ane me ia o ere. E ngata lava tonu avele. Pe ona ia ele upapalangi, what happens in Vegas stays in Vegas. So what happens in Avele stays in Avele. So e manaya ia e awa le discipline. E na ue ulu fale ema. Ia wai bungi me o me wakea.
Inga ua e uru fali tonu ma e savalia ele o le haonga. Lea sau kilo I maka mai o kama. Wa first time foi lele o vai le au feilu sa kiki. So I kau kilo pe o camera e wa kia all the time mi se o na fa faingo fie na maua so ta inga foi lele fengale ngale ai. Yo tole na ina want to tonu le haonga matama o le vona ia. Tai lava mo Pasili. Sai ai ni lang ona whapena pe o le fefe ona o le e ese lava ia leanga nungu po le ito tono le aonga na o tama ai no fale lo tamai tai. Ia e whai lava la sina strict o tu la fono te mina on mato iai. E ai lava tu la e sale whai wo. E sale ia e whaalongo mua ia muli mai ia mua mai po le ala wala lo lai titi po lo matua e te whaalongo lava I le na mua atu ia te oi e le I whaingo fie le mato vai taimi ona e whaalongo lava I tama matatua a whai pese e memu e li aini na me o le su e mai ia upol pese e memu lava maua upol pese pe o le tūlanga na. A foi whai mai whai tau loto. O le alava tu ai ngā tanga e whai mai a oi whai. E te tau lava na e usai. Pe o le... Pali, le ke soi soi. E isa vai ka te whau popo. E o tūlafungo le tau e a velo golden rules. Sara whaitala. Silia. Muni mai a mua mai. E pe o tūlafungo o luanga o a vele a tau ata vai le o ai. Ai, o a vele voi e selvali e siata. A e alua tu I se o la o tama matua e lo ke masangi po so kei pe lo ke ngope lo ke aulo ngai lola ia le o mo Singapore lo ke mago o mo so ko manga o mo lo ko manga a e alua kula le ai ama se me nga ia ka lo fa e ke me fai pasinga leo au ai kasi le me se le manga ia pasinga leo e o ke lua e mega e whawhikai lea tua, o la kala leo skalawhatu, o la lo whangia I oa, e tama matua, o la kulola ia lea, ko ke whewhe pasinga lea, o mua pasinga lea, whatua I ruma, whatua I runga, whesilia kulola kama ia, o lo ingoa, I awala ke kurunga pe whake me keme, e kurunga e pau, e ko aro. E mga singa ko mai whakau. Ia ka ulo ingoa, runga, ia ka ulo ingoa, Suesi. O Suesi la, e kakauanga iso ko fingi. Io, awa e alu a kau Suesi, o makoro ngu, a whapela I iso ko fingi. E kakauanga, ngai ngo whawhau. O lo ko fingi o Sangirivi. E a, whai me lora kakalare, whai mai, whai wha umara ukala. E au relei Sangirivi, o lo ko fingi, o e au relei e ngoa Sangirivi. E whapelori skamakua, o la ave makosenga, a kosenga re kuyo o kama. E vai pegar nada e nga tau le pasino leo. E se so laro leo me re lima kamakua apa o laro lima o lai runga leo. Ko foi mai o foi. Wow. E va pesca nga ko se spilianga. But for us nang ba ko woma o nga o ke se manga ia. It's another way of discipline. Learning. Another way of learning. Manga ia kere foi me nga kamu ia. Mana ia o mafo, o fia mora ngore ia la o fia ngal prestine. Langa e tele fatala. E kele taulanginga ma viinga. Ia ai nga ko ngama hu ai ol visiti. Ai ia sa no fat. Ole Maria sa no nga pari mi se foi le mato foi lo tusi. E o le lumna ino no sulu ino motua e yam I tutar sa ula lo vole le yam mo le tau e o mua I sole e o ina sele ino no visiu tu lo motua e spai ala si Wow. Io e o le te mi le o mai sai se vali tutto tas e de ma foi na mana tam matua e pare tonu se me io o le sui te mi le ngana tu e sa mua mai lo visiu na vale to mai lo I na vale to sa fa lo Bola velo. alu mani ma e foi pa mo ku ya O hangi ngai fa salanga sa ko fa ia yu kaile.
Ele pa ele no fotu mo. Ke vien kala si ai ngai me. Wa ngai po pai si pasala ka parong mo so le fa polo e po le. Wa ngai fa sala nga pe your seriousness ngai o ro le uska i. Ka kire i o ile tu la ka le asiata. Ai ele ka ma ko le in ma ko mafkanga aveli. O ka ska mali o le tu. Fa me e fala ku ya vele ile ke me lima se fo. Ai la i ka ma makua. Ia ka kulola ia le fa kulolis ka ma ko sau. Ko fala ko e ko fula me la i ka vo de le ka ngam. Nga uala ia le ala mo ka ma. Ele po le e po ia nga kua le ma ura i ko ka ngam. Ala mo ka ma ko to ka. Oh shit. Ele fa ia la ia me. What's the seriousness of a punishment? Ole ale ko inga possibility o lo le uska i ko inga I fasal. Mama fa le sasa fia gai matama. Ai pega fa ko voi le e fo linga se me le au nga ma le anga fa fo le tunu. But ole message le mai uskai. Uskai. Uma. Ele foi no ganho. Eu vou lá E puli me vole falo I tatou telo temi vole va pe e mana o le me pe alu ye pia. E te fo I mai la ulole o le lisi tapa. O le me. O le ke ku I e polar kai mi ku mai ke o. E lisi ku pe ngale lave o le. E alo. Kusa ke fa ku pe me. Ai fa pe. E fo I mai sui, e lisi ku pe o ku. E alo kai me. Ai fo I mai sui. Okay. One of my great memories of Avelea Siatama Papogale tunu. Kemilanga wa fulele la ngo fo ko sa mo ya vile. Kemila o asoka alo 15. Aba bona 15 david. Ele a onga la asoka alo. Ele a o. Sa lo marka makua fulele la fai pese a. Masalo mala mai a misale ngai o. Sa lo marka makua ko kasia kama sa ko ngori. E popoko kama makua. Ele va ver mai e tomu lol hol. Fa ka sa lol kama makua. Sa wai ko fakali ka o pes. Ai kasi kama lai la ro mara ki la pulo e pai. Ya fa mai ro mar kama makua le kama la oki. O for kama ka la irunga. Yo mako o mare kumle hol e ke mo ko gira ka la mara ki ko sa. E ko sa lugar ela. Nga uma me kama ko fa mo ya sa fa irunga o mako fa ka ula ko kupe. Yo la ko sa ye pia mo ka fa o vale. Sa gira ka lo nga. Ale wo MTA lo po. Pore ese kupe. Now, ole sia ufa afisili ata tele yo ni. I ante to wa to lu I may say over the years now ole wa yaita mai tai. Has Avele, culture and tradition change a bit? What's the observation so far o tu tama tuai wa tau yaini nai swinga wa yai mai lava I le taimi na tama ia mare taimi fatu a urfale tama tai compared to nowadays. Ele lele tali ako wa peo e malela kiki de mako wa mana ya sa no lo filma Ia, whaktai lava mo le avanoa. O le matou vai taimi. E te tusa lava mal vai taimi le nei ai ia le sunga prestene ma le e fai ma le sunga pali tele. E fai foi o tu la fono I mo le tu pale o tap. Ai foi tu la fono I mo tamai tai. O le matou vai taimi. E sele le fusio wa matou o le fusio e mo todo. E totonu le oftino e fili totolo lo ulu le vai aso atoa. O tu la fono ia li matai nai ia matou tamai tai. O ia maliva mali. ja aus kan aste Ia e unique lava la le mat ia tu la fono sa mo tamai tai le matou vai tai. Ia e sale e vai anele fa funga sa mo o ne vai taimi wa fai ia make up o eyelashes mata se I fufu mata tu low lava le o ia mo kwa sa nga e mata vai fa sa lava e sa la pole lava na le pau lava le na le se vai to soso e na le wati fili to tolo lo ulu mai la songa fu e la sfaraili e le ai lava nisi e tu sa lava la tu la fono mo le tu pauli ia ma tu la fono mo mato poi mo le tu pa mai tai ia
ilo ino bo toi fo isa mo walu ise malanga watile lava le suinga ona ua sui fo ia Pulia. o pule ma ia ole mato vai taimi sa ia le sunga ia la faitele a inga e sera ia ole tele fo ila o lo taimi uta ia o wa uma se tasi fo e oso o ma ua lava le whana ua le sunga tamai tai pule so tele lana le ma ma ua i taimi e whai ia I ona ma wei lunga lava le officer pule peonale tele na so e fiu lava la tama matsua ia al ma ole e fa peo ma ol fana ole pele ale pule na vai tai a o tele lava se swinga o vai ni vai tai le tro tusa mal mato foi vai tai ia mato vai tai mi foi na ia foi na ole tai mi mo foi na siampini ia foi le mato au neti polo join championship with Pisenga. Oh, yes. So le tala no la wa li ia man lato ai o fo ile si tui sa alo le au neti polo. Ia o le si fo ina la pine fa ama o le mato vai taimi. Ia o le mato fo I vai taimi. Ia na ia ile ulu wa ita mai tai o po le head girl. Ia ma le sui ma le ulu wa sui ta ulu. E ia ilo ni tangata. Oh, nice. Mana ia nei matati a fo me se vutulanga. E si ve voi asia. E kusa pesa I la vele au ko kongol malai aga la vele lisi. E o ka usan pinya. E o pinya ya. Kusa pe ke wala ngala le wata o mai la ve men matunga. O wa ke mi weru ke mai ka weru ku mo yo ko kama. O to wo e ro ka po ingo ko o de por ko mai langa e mai si ve velari o mo ko ne por le. O yo le ma no fa tai o nei vai ngala ai le I fa ma pu ele ano fale o le tanto fa tala no. E ka ua mai mo mai le tote ta ua fu e o Sofia foi mo nga luanga le loto le nga ele I fai ngo fie le asa ina mai o malo e ta ua le ngo avele ele o sitala vane ai e yo nga ka ko fia o nga umai avele e vo isi nga fefe umai ya avele e vo isi ki nga le yo avele e PAC kangwa la nga o me na topu ya afisi de ko lo le avele sa fa mo mau company O le mea lea e maupoponga le ia I teimi o noftu mauda o. O I nāna whanau mai ai lea o nuku lea ma le tū lea. E le mamanu fo I lea na whanau mai au noftu mau. Lea mtau. Lea e mafua ina tele nei me pe o na o le whalongo le leo tasi. Whalongo wa sa whai ainga wha ai. Ia o na ainga tofu mtaitai. E tasi ala le leo e whalongo iai o le mea sa uno e te tai. O le nala whape o le si ainga mo le si ainga mo le si ainga. O le ainga si whamania ina I tono le korisi o le ainga le sa pito I o le wharai. Mātu whaponga mai le tonu. O la tō wana e malo o le tele o teimi. Malo. E kasi le vai le ke misia ia a vele nga o uma mai volele o reseme mave. O le tūlanga le tau pese. A wai o au foi kai au ka kiala I fo te au si tulu. Se ka ki fia kope ka ki fia vavele ho o loka fia whalongorongo I pese. Ia kia siaka wae o a vele maua lunga le nofoanga. A pe pese la ka matea. Aske ke whalongo pe o la ua koe pe pese ange. Pe ka ni mo I ngoa le wā makua. Ia a vele le kusia upo pese. Ia nga sa unga kua vele kosi. E kia lua koe e pese whalongo I tama mātua. E umar vai aso. Ue maua. Ia ai mau le onga foi e sile mana I ona fantunga le upumoni lava le na. E o mai lava le so. E tate fia lava e whaalongo pea. Ia I fatunga. Ia ai manatu. Ia si ia lo tātou va o lea ua to tele ilan tau mai mo mai. Ia ai fo le mafuanga na fio mai ai le lau fono tama materi tuai o le kolisio a vele po le tātou mafutanga a kopa I au kile ni rei. Lenga ia le fa mo lo ma mele la foto e fa mo pu tu lango fo nga me se fo yo le aso ma fa mo ya se ke me ole a te no le fio el presidente fa mai a sama to fa me talanga me se le fio tu no fio el fedel tu si al fa fo mai o ta tu tu mo fa si di fo le I la te lenga vai malai ole to e pose lilo o yuni le kausanga fo o le ala a whailonga I se lautou sanga talu o na anga le leile tua ma whaavai a vele. O le a unga o lo o ta au fitasi ei, o le uruai.
ko sinei la tunu Mali. o avele ia o le ala leo le fio mai le fio ngai le presidente ma le fio tusi ma mantou o mai whaonga ina le nea wanoa tāua me se la o unanga tāua i la autoa o unanga siata se ia fonga le tunu tu sai foi matapenanga o le ua alo ia i le asosietama matini tua ia avele ai le ngata i lea o le sauwhainga mamalu a wā iai ia le vasenga o whawhiangainga i tu tonu le mātou mawhtanga tama matini tua ia avele o le ala ua ele tau whai le laula wā whono ma le paia le mawhtanga tama matini tuai o le a tau sa ili se leni e a wala le alo atu i le malanga tele le a avele mo le whainunga ino lan se lauto sanga e whaisto tele la o malanga avele o le a malanga atu i sa mo ia yune le tau sanga fōu ai au ria so i fōu manuia ma se o lai le alofa malanga lio le atua o le ala ua fuafuai o se tasi o mātou sa i ngā se lini ta penai le wha moe moe le o le a whaia le aso lusu fuma le vanu o le masina le o ke topa o le posiva lea a tama matene tua ia vele o le posiva lea o le a whataunuina i le holo le kalesia metotia kalesia metotisi i papa toi toi i Roscommon Road o lea le a whataunuina ia le wha moe moe lea o le tuatusi o le Sfumariva Noel Turnside Road i Papa Toi Toi, o le hole na metu tia fou, o le kale sia metu tisi. O le awha te furu tai au, le ua wha moe moe o le a mataile i le sauninga, le wha moe moe, ea, ma ngai at fo i le aturu e tusia le au ma fola, ma le foai, ma le languranga sua, i le wha moe moe o a vele o na whanga solo i lola i le o ipu, a sui le sitana le maftanga, e a fiai, le vasenga i sunga i whawhiangainga, tausi mtaanga ruenga, ma o lātou whaletua, tama mātutua, se i o lawe le lo le maftanga sianta, i ape o le ala le nale a fio mer prestene, ma o mātou sāwale wari mai, o nai, iai lawa le teletonunga o Samoa le atunu e whaitama, e fwere manatu, e toa tele ta mali o le atunu, ai le ngata leo lau whai ngā ruenga tofi mai le langi, sa o au ina ia vele, vai ane le pai o sa mo whaafonga, o lo alala, ma paa au i tu e whao au kilani. A le nei vai wha moe moe, o le ole a live stream le aso le, o le a mawhaina si de sila mai ai Australia, Amerika, o ai lava ua fia soasani mai le wha moe moe a kopa i au kilani, o le a maua lava noa, e wala au mai ai, inu mela o le atu ina atu. Ia, ma wha o mai, pe wha leo mai ala tō fōa, o na wha wasenga muli la i o awala, e wha tau o mai ai tono le maftanga nei. Ia, e tō tele lava ia, a vele o lo wha whunga mai, o aso we wha penei a siante, ala ngona se fia whare adi di fua ia tangata uma. E tasi al tangata e wha maite, ai tō tele lango mai. Mela, sa mole atunu pele, ma tō tele whatangi sā i lo tō pa ia mo lo tō mamaru. Ai nao ma tō tolo atu le nganga mawalalo si tulou, le whionga i presidente, ma le laulau, ma a kopa a tō tama mtene tua i au kilani nei. Ia, ma tō whatangi sialo o tō au sosani, e le taungo fiele whaimaranganto le asosi nei sa moa, ia ai el taltonunga o lau sosani, o le atu umama ainai, ia tāpenanga e ala le whatupeina o le whainga malanga. E le wha moe o ani tupe o le amaua sianta, o le aso sani lea e le ngata i affairs, ia me se full accommodation i Samoa, o awala e wheo i Samoa, ia ma o lo ua mafo fau ia le asosi nei, e tilo po le ase poroketi, e whapeona whatupeina, e whaima pine wha mau, o le se lautou sanga o se foa ia a kopa lava ia i au kilani. Mo le lau mua markorisi a vele. Ia e pei o le whaata atu rea siata, pero whai atu e saunoa whaiu le whionga i presidene, le whionga ia whamaonga, por vitalenga fōi matua ia paritu sa mau. Ia o la whamae atu le ai peo leo o fora atu se vaenga leo le tātou whala.
ia wale whaafonga mai o le tātou tino ma whaaloalo. Lau whaptai, lau sau noe lau songa mpali tele. Avaunga? Ma lo whaptai, o se vaenga le o le pokalame pio na o mai foi musulia le ofisa nei. Oi? Ia ono le nau la mai nisi vaenga ta ua mo le whamoe moe. O le lisi o le au le stala wai ai, o silia ma le onsfu. A o lo ngā solo kupel tō tele o tama mateine. O la o ave e whamanatu telu ai. E le mwhaina, ia au kinani ai. Ia ma, o mwhaina whai loa le lau tele ma o le, Australia, Samoa foi ma Amerika Samoa. Manisi tu, e le mwhaina e se awala e te ufale atua i o le aso le whamoe moe. Tasia. Tasia le awala. Ni oe. Tasia le awala tātou te ui umai, o kilani lava pe a wheo whafonga mai tātou sui, o wane ngalo ia te oile tā ua o lau le stala. O lau awala na nā i tātou whamoe moe, tātou te o whatasi umai pe on sao nore, tātou sui te utope. Ia le mene tātou sanga toa i le stona i nei, le i ele whamoe moe lesia tātou fono, ia o le a mata o tā mawai nisi o tātou whai unga, i nisi o mea o lo mawhawho iei ma fōfua iei, ia le tātou lau. A mese po le fisosan tele lau whainga ruenga le tua e peo na maua le sauna. Ia o nisi na o mea e fia whamanatu po le mo le tātou whamai mo le nei fiapi ina ia nongsa ia mai ma le whafonga mai ane tunu. Ia mese lama i nātou o tama mateini tuai. O lesi mea fia whamanatu. Sa tala no mai se tasi o ainga i lantou whamoe moe fo le sa o le lantou tamā. Sa iei le mai teimi tolu se fu, fast food, ia o whai langi po langa na i lantou mātua. Aolo i ene lantou whamoe moe fia o mai. Fia whai se ipu moe le sospani lantou whamoe moe. Ona whai eto le iei fo le tatala le amano. Pa wale mea ia o atu e whai lo atu. Ia watu uma whamtalanga wiri ili a mese o le tausa ili le luas fumal wha o ta mā lea na lātou amataina lea o tau o tele na. A whaina o whafonga mai tātou tunu o sautu a ta mā sa ia di teimi o le luas fumal wha, ta siiva lua wha. Ia ma sa onga ia vele, wha mole. Ia o lea whailoa te whailo tusi le numera. E whaina fsokta ima iei. Ia o lo tau whaputputu na i whamtalanga tā ua na o le amatanga. Mantua fue le amatanga o se mea o le mea tāua na. Mali. Ia, o le whamoe moina na o tātou o le nei talanoanga. Ina i long se i fue le manu o le tātou tunu sa tauina le luas fulma le wha o tama. To toa ia na whiriwhiri atu i marifa. Ia, o le lisi lana na o to luas fulma le wha. Ia, a koe o loutua a sa iai whamoe mole. Ia, whaelo mai. I le tātou telefoni lea o le a whaelo atu pe a la te whai unga o tātou proklame. Ano whaptai ia, sau no lau wapio ngai le autu stusi, whai fo i masui a wā ia, tamha i tai malava. Ia, o te lo nisi wa whai ainga, wa iai soli o tui mawawe. Ia, o lo wapano fo le nei whaatangi si ai la la tō fo i sosoninga mtulanga whapena, whamon molema. Ia, whaftai lava, ia na ona toi whaopopo atu saunoanga le sunga le prestine, ia whapia fo ele sunga pali i tele. Ia, na o se talsanga atu i tamaitai po ni uso sa tauina i le kolisio a vele. Susu mai, tala mai au tātou opongi whatasi le nei whamoe moe. Mo nisi whamatalanga. Whamoe mole whapsota i mai ia le numero le telefoni o luatasi. O tolufitu, o notasi valuiva, o luatasi, o tolufitu, o notasi valuiva. Ia pole tato e-maili foi o le aveleaukilani@gmail.com, aveleaukilani@gmail.com. O lo iai foi le tato Facebook po o le upenga o fisotainga po o tusi o whaamtalanga pe ona iai le tato ngana. O lo Avele College o Pupils Association of Auckland. In whai ona whasota mai fo i lunga ina. Mō nisi whaamtalanga mo le tātou whaamoe moe o loma nei. I le aso luas fulwalu o ke topa. Man whaalau lava whaftai. Ma lo whaftai sa no pari. O i si vaenga voi le siate le si de fia le whaafuka moe le tunu o tāpina ina i atu si walauria. E le whaamoe moe le posiva. O le a whape fui ona tufa inantu i ainga mawo. Ia e whaatangisielo tu au fuai. Le alama se le ni me fai ona tau au ina matu te lia ina le nganga mawalano ma le loto fa tai le lang mai o tātou tino
Malo whaafitai, o e se o whaafisiri te roa ua ta oto, ma manino au o whalai lau whaafonga maua Samoa aso luas fu male valu, o ke topa, rono winga, pe toi tolu vai aso, whaamaua i lau kālena, a for se fulu le tai au, ea e le hola le, e kari se meto tisi papa toi toi, e whai ail wha moe, alo whaafisiri i lau whio Bristane, me se le lau lau, o i kau maua sa kou wha maunga i le nei taimi se tangata matua lava, o soifua mai o lea onga. A me se la le tau mau atu lua whale a rongo i so soifua. Who's the eldest now? O tau mo statu wha mo monga vanga lea. A o tau fiso ta ime fo i se o tau la lata pielo na soifua le neise rau tau sanga wha mona. Ia, whaafitai. Olo iai le mātou mawhitanga le te menei le te māmatua. Ono na swafa o te whaafunai. Tassy lau ese. Tassy lau ese. O nā whioanga o Sanapu, Satawa. Ia, atono iei manisi, tafa ole uso watu le whaafonga mai le tunu. Ole awhi se lau lima sfutonu. Ole tangata na matua olo iei tono le mawhitanga. Ia, whapenao na peo na whaapisingia. Ia o se tasi fo usui malosi le mawhitanga. Ai le longona so o lona sifuanga inisi mea. Ai oso ale toi ine mea. Manui ai ma fai mani ai le pe fai fu fa po mai fai stel va venai titi o nai fu fuanga ma io au te mama tu le na sai ai ia o te lo foi la fa fonga mai nisi o le nga le tua io sa tala no foi inisi au ton mo le maftala o le sui le la i to o le limato Ma lo whaafitai, ea, ona o le tātou taimi fo, ia isi au whaatala noanga lea, me se fo ona i tala o mai Samoa whaatūlanga mai le tāo le ono. Ia ai, a o ia nisi vae ngai ono a whea i le tātou wha moe. Ia, mauale nei a manoa ma le lau nei pari tele, me se fo le whio ngai le Bristane ma le tātou autostusi. Ia, e fonga ai le manulau telo le aturu. Ya, masalo le sisi vaga siat. Vale le fio mai le fuga presidente mal fai lautus. Vele mo tau e moliatu le nganga fa tele i le fa fonga mai o tanto o tino. Pe ana fa tu sa mo o le tino o le au mamala. O le va fa finga ta. Ai yelo mato tel tonunga. Ya o la mato sa vari mai. E tawa na fa le watu so mato ngona. Wole mal motivo. Le fionga presidente ma le lau a meise. Sunga i whaapenga inga ma le asosi o le kolisio a vele i au kilani. O mātou a ngai mai e lava o mātou ia alo le lima vai. Se ia o tātou ngālu nue whaatas tau e lau o le wha moe ai meise. Ia o le tāpenantu o le asosi nei au kilani i le whailongo ino le se lau tau sanga. O le io i le aso le wha moe whaaftai atu lo tali sa paia. O na mātou tālo sanga i le nei a fiafi ia ma le talitorunga o na tātou whelo i le aso wa tofa i le alofa o le tua. E fia wha mawina fwere nganga whaaftei tele a siata i lau talenga i le. Vai malai tu sai fo i ma le nea wano tāua. Fionga i a misa ma le ia mawarunga o le pulenga o le tātou o whenga runga nei whaaftei lo tō tali manao. Le anama sa suru mai ia ua whaavonole nei teimi, se i o tātou lau rua si le whai ma whasoa, ia wale whaatinina ma le whaawina, o se whinangalo le whionga i le presidente ma le lau ma le asosia tamamtine tuai o avele, le ua whaaleo i le so, ianga le leile atua, ia maua pea lau whaau tautanga, ma ia maua fo i tutala i le atua, ia le malamalama, ina ia sanga puna pea o amal tamao ainga ma le langi, ia e whautufia i le vangana fitalai a wā lau tautu opo i le whaafonga mai o le atuno. Ia o le mātou tala lea ia anga le fo i le tua i toenga tutoi le nei fiafi. Ni riu mai fo i le vai o sina whatunua le nei tō maua se fua manuia le whionga le plestene. Maua sa na tō whaam so na finangalo. Ia e tua iai ia manatu le maftanga nei. Manuia fo i suga i whawhenga inga. Ai mai se fo i ole, pa ia mawarunga o tamamtine tuai o sosi au kirani, a kopa i au kirani. Ia, mo fo se malo se wha o inu tau tua le maftanga nei, i le lofa o le. Tua le mātou tala lea siata mlenga nga whaftai. Ea, o whamalo sau noe lau sunga pali tele. Ea, vai atu le tapua inga mamalu o le whionga le Pristine, lo whionga whaavonga, pata mata wha rupena.
Ia e mese fo'i o le au tusi. O le ua tusi au uma ia i le mafutanga. Ia e fai ma au tusi ia le tausala ia e maioka. Whaapitai lo tau a whiwhio mai le neimanga o le fiafi. Mese fo'i o whamunuianga o tau pule. Ia Samoa. Ia e mana tua pule e le mana tua whalai o le ua fonga saa le tofan pa io a inga wane lau a kopa o kilani. Suli lava fo'i tui mawave a wā le asosi a toa. Ia ai mana tua fo'i a usi ulepa. E whapena fo'i tonga mau. Ai o le meu te fiafia ai an tātou i New Zealand nei, me se fo yo Samoa. A ka kouka ngofia si i le maunga me whainga si. Le anga o le lima whaitasi wo ai tātou me i tau te miritino i maftanga. Smoka, maftanga malisi, maftanga fo ia tama mtele tuai ro kolisi o a uma maftanga. Ia o le lima ai mai se benga. Ia mana tua fo walanga i le mawhainga misi e lau ai le tau fo i maftanga. I wha moe na inisi po, e ka le sia o a uma maftanga so se e ka kiva ai ia i le lau mamalu le ngai ia. Ia melea. Ia e la ngona fo i mawhana o le a ia i whamunia ngā le tua. Ia manu ia fo i le toi tali o le utolo no fuan. Ma o le tō whae lau whionga le prestene. Tō whae lau sunga le te uloa me se fo i le au tusi. Tātou whelo ia i fo i lea wha moe o le a tofa. Ia mo le nei taimi. Fa te tele le fio mai o le fa wa fo longo pu ye ina o le pa ye man lo tele le tro la tata tu malolonga foi mai fa wa le ni so tatu talo to mai samo Tassy Market. With 3 locations around Auckland, you can get fresh produce from farm straight to your table. Grab a bite at Tassy Pacifica Cafe or get a new look at Tassy Barbers and Salon. Tassy Market, your affordable local. Sia talong walau tua Samoa ma au malo se New Zealand le Kiwis i la stona i luas forma Tassy Oktopa i le Malaya Tamaki Makaurau Eden Park. I tolu talonga i lea so e awhia i talonga i le bar Kiwi Ferns New Zealand A ma Awatonga. O leo maua pe paulfale i o ofisa o le Pacific Easy i o Tawa o Tahuhu ma Mangili. Wai whaatau nei loa sau tike mo oi ma lau ainga lau au whaingalwenga po lau mafutanga. E ale e kale sia ma langolango lau tua Samoa. Monisi wa mtalanga wala au le o wadu se lau o Tassy Onono o telefoni maasani o le 251 525 o le 251 515. The Color Shop in Matavele can brighten up every aspect of your life, from interior to exterior. You can change the look of any project you have, from auto to home, around the yard, and everywhere else. Bring color to life with our selection of the best paint. Come check us out, because we're more than just paint. We got bush knives and a whole lot more. We're the folks that will help you kick that drab right out. So come into the Color Shop in Matavele. Call us on 25577 or 21527. Drop an email to cs.creston@gmail.com. Hello? Happy birthday, Us! Yeah, happy birthday din ko makiva. Saya mengal mo vine kwai. Among yo kolos fanga mo makulo talo fakal choy sa repite los fanga yo tamisina. Sorry, if you po. Seri. Nga me kasi los fanga o si pe po. Uso, kan yung kokong yung member of fufu. Yeah, okay, so ifo. Pauso. Thanks, sis. Send love to the family. Okay, bro. I love you. Love you. Maroso. Oh, talo ko wa kon to masi. Maro. Pe mo. Talo from Bacha.
Taimira wajile ua 5 minute waje nei le jula. E ono ile tau fa wa wala Blue TV ba se fo ile por Colombia le tau te ya e ba wi fa volo tanto tulu ule le fo vanga o le fiafi ma lo lava le ono sai ma lo le lava papali o le to amai anju le ma tau fa tale tale noanga ma le lau a fono o le maftanga a copa po le Aveli College Old People's Associations in nei au kilani le tua le fionga i le Prestine, ia le fionga whaavaonga whata mata whāreu pena. Ia me se fo i la o le lau a fono i le whailau tūsi. Ia le tūsa la ia ema, me se fo i o le sui tūtū pepo le teu oloa. Sunga pali te le la fula fupeo. Ia, na o le toe fono whaapi o le ua pauli tanoa. Ia, me se fo i o le maftanga a kopa tautuanga ma utou. Ia le na fui wha moe. Ia, awa o sailinga se leni lava. Ya wal fa mo se lau ko sanga talo si ai se manga ia ai alu suatanga le vatele le fa mo le ai maua enga se tangata se to atasi o le to lua suma le fa le na ta ua masau no ia le fionga Pristine o soifua manga ia pe anga fa pe alu ia le fa tala ulatu a oi fo yo fa fonga mai ia tautuanga ma utou ia le au ngani le na le fionga le Pristine tamatua yo akopa o kilani a fa yo fa fonga mai soli fo yo tui ma vave ia ainga alo ma fanau ia poni si fo si le fia o ia se si na yaile vasenga le se lau tausanga ia kalo sia o yesi so soifo mai ia fa le ai ia it would be nice to find out who is the next eldest o lo soifo pea sa yai le fa vai na mai pele popo fo to amata le lo mo ya veli nisi o tanto utala o to mai Samoa to mo antu ile tala na o maua mai ile asora nafi ya utele lo fo utele to e isa update mai la vai lunga ele isa update mai lunga o newspaper mai Samoa wala ngo ke lang or fai kau articles e tu sape ye ke mi sa wai articles vile ka ke pa o te tango lava te fai tau io e fa tai fo ya ila to lo fai mai le tu singa I Samoa ya le ngata fo ile o lo o le matou lava ofisa o lo pu ile mai e ya ila le la u moli mau fa jo ina me se fo te lo po mai se update mai Samoa o le ave ta avali male ta avali le sa tupu ile fa le fo ile hit and run fo I vailua le mamau ngai I think it was just last week or a week before leana mali waile se tangata no mai saina posta mai saina o le ala wa maua wa taufia le o lo o masalo mia ya male ta vale fa pe o le wa maua ya na tupu wai le fa le vele o aula ia male tulanga le nei vanga o le afia wala no fia fa so le tulanga le matua io u fa fe kai lava le au nanga vavi a malu le malo ile fa la vele o ai fo ile na ba le ngo ko le na ma wa tu sa o le ta vale lava le na ta ua o le ketile na au mai lunga me se fo io le numera ya matulanga uma fa pena number plate na mawaina ya o le ta vale lava le na toe o tu aso esuenga mamaua yes o lai confirm lava e o lo yese vai ngole ta vale na leanga io e se vai ngole ta vale na leanga le la ua a tau fia ile sa fa foina le ta vale onai tali tutusa le male muli mau e se fo io o mau na ubantu ile matanga ruenga leo o nga fia le o loko mo fa peifo ele aila o le ala e vavenga maua meia o le ala vavena maua ia to la lo pulo fa tele le matanga ruenga leo ele fa pia a meta te fai atu le si pro kala meta te taule pua malafo no a fu le man ia o le kaulongolongo ma le taulongolongo e fa fitaia la le matanga ruenga e fa fitaia fo ila to sa fe soangi
eyewitness o witness o a uma lava le taunga o nei tangata na lima whaatasi. La tau te tau wha o ina le maui o le matanga ruenga. React mai loa ma le matanga ruenga. O akua maua ea su e atu foi e wha mau nia foi o le anga le pito i lumo le ta vale lea matulanga wapena. Ia. A vela iai wai wha ngā solo le keisi matulanga wapena. Ai o le tala mana ia mō tātou uma. Whawhikai o la ua iei sesi. Whawhitai la ua iei sesi whawhikai fo i lea tangata. Whoever. O ai lava le nei tangata ua ia whaailoa i malo le malo pe ngonga ka ukingo pe nga su e maua lava. Whawhitai ia te ia. Lea ngor kua inga nganga kongua le lea fuai. Nga kako pisa pea ma kako pisa pea ile melea. Whawhitai la lenga e tasi lea vaenga ia iaso nga history fo ile i totono o Samoa a mea. O le minga kausu e o le ngei lava wha moe o le mele o le so ar ka avale malu ai tia i tanga taptulo e le maua. Ia ai pe ala e fuai na alu makako mafau i le whaalave lea e lunga la lo ai ia Samoa ma le lalolangi a toa lavai so se Samoa. Ia e a fua mai ona o tūlanga ua matua paso lava e tausa ili. Ia o le ala ua ta o toa i nei. Ia i fonga le malo a me se fo yo malo le malo. Ia tūlanga a o le tala fia le na o le ua iei le tangata. Ia o ke lope ia o le una masalomia po le fuona i o ina le tūlanga lea. Sa whaafuina le taavale. Mana tua fo ia pe anga whai akura ukala. O mea nei mo eskengi. Pe ia whatula te tala mo ta tala noa mo ta pese pe ia maka upu. O eskengi mea ia. It's an accident. Wera o le whakamala o le ave ka avale, ia po o le whatamala fo i o le na afia wa mankua. E eilesi o utei mai isi o mantou nuu i sa tau ala whatu pela utala leo whaso ilo ukei wa le valanga kupuru mele tupuru mele nei o utala vou la po lai kiki. Ai na mau wailo na soifua. Ia mako sa kau ke lo afa isi sa tau mai mo mai te min nei na te toe manatua. O le meo e vanga vanga po masinga. Wai ka ke fai aku. E le wha petua ia uma fo i avita avale ia ko inga meo o la vevea. O e vanga lai po masinga o kere ilo ia ipa somehow. Ia mantua fo ila na aso pe ko ikiki a se furu i kula pe a fato ala kuska avale nga isi sifo. O le mela o tupu. Wa eva i lungo le awala tele masapu le masinga i pe o nganga i masangi ia isayo. Moe ia, mo me voile ngofo ai au tafa ala. Ke ia me masangi ka ko fai o le tulo o le talitalianga i lungo le awara kele wa pia manga ia le vela mai o le mafanga mai o lano le awara kele. Moe ia peita i wa sau le taavale. Ia ma solia i lo fo. Ia nga maua fo, maua na ave taavale. Ia mara tua lao me whape, a o nga kukupu, ewa tu whafautuanga fo, ewa ku whafautuanga. A o fo ina tutupu, nei me whape nei. Ia, e makua ka ua lava ia o e lea te mai mo mai po o e ke sila fia se mea i ko inga me whape nei. Ave sau fautuanga le au e te popole, au e ke popole. Lea ngai le whape la ave o e tu lou lava i tangata valinga, pe a e alu e ka unga whape lea. O le afa fare pui ai o e mole o langa a ko e le to whaavavau a mengi. Le ai. A whapea lava e ilo loto i aisi. Tu langa ma se whaalave lave whapea. Alu le matanga ruenga o leo. Iyo, e le ufa Britania voile le masangi ai me whapea. Go turn yourself in. Alu sao ai makanga ruenga o leo ma whapea ia. O le whalave lave le na tupu ana nafi ana po tala tu ana nafi po ua 4 days ago. Ia ua ka ngofo kua ua ka le mangofo. Ia no mele ua usau e tau atu. O au na tupu wai. O la fo ia ku le whale. Le ta avale sa o aveina. Lea na tupu wai le whalave lave. Le na. O le ta ua le na i o nei mea whapene walanga e le me ta ure eskengi. Ai a whapea ngei la e umanga eskengi. It's an accident. Ai ua avea ma mea ua e whaana naina. Ma e whaanga ngā inga lava. Ia.
e ngā o ea ke le sa o loto ai. Lesi ka ngaka i le sa o loko ai, o ka ngaka lea ngonga mori mawinga. Ta sila natanga te pito sili nga le sa o loko i le mea. O le na avea ma mori mau, pesa o nga maua singa wha mamunga. O le sila tato update le na mua mai Samoa. O le si tato wa update le wafo i le mata upule ama le keisi le a winga i le tamao Samuel. O lea ua maua mai foi ia so ta inga mai Samoa ini mori mau tutu. O lala ua maua makoi whakasi. Ua maua la le tamaitai foi lea le sa kele ya kou whawhisili. Sa tele ya tou whawhisili po o fair kai mea maua i kaka voi nga Marie. Ia, o lala ua maua Marie. O lala ua maua Marie ma o la foi la ua ta pena Marie. Ia ile taimi e fai ai foi langa ia mori mau. Ele sau la Marie fa mona mori. Ele sau e mori mau lunga i. Ele ai. Ele to e sau Marie to e mori mau atu lunga i. Leanga o lea ua mai a ona faa manino mai. Ele fainga malo me so le fionga de sui pale mia o ia o lea ua tau aveina le vaenga tonu wa lea ile suenga me se fo le fionga le loia sili. Lono wingala e tape na o ma mori maunei. A wale fa moe i loia kula fongo yese yo o ilu mor famsino. Ai e fa ilo atu walanga o lena tau sa ili. Mana tua o te mana tua le fa matalanga sem na fai mai le ina o tau so e tunga i le tamaita i leo mori. Po fea o iai i le taimi lea lenga fai mai mori mau. Ya o le tala muli na fai mai e sem i antea. Na ave ai leo. About 2 years ago. Nga vaku a fuile kai mile nga ave nga ia failanga kala vaku Marie failan tala wa mantuale na su el mata upu mua la. That was the last time ngonga koe va ia Marie. Wonga makuale loa. Paulisi mea no na mana tuaina. Wakau ese le fainga le moli mau Marie. Yeah. Nga this is what le sauna nga Sam na fai mai na time. A o lela ua mawantu le feso o ta inga. Ia o lela ua toi fo i mai Marie. A ua toi maua le lantou. Masauni e tu lai. E moli mawina le fala moe lea. So, o le manga ia tea. A vatu le tu ta ua lea. A ua tatou te popole fo i a ua tatou te. Iwe. A ua kako ke hango ke le fo i a ila tau oro o tau mawhai e whaile upu wha aperitani e whiroro decoy. Distract solo mea. Whaalave solo mwhase solo. Ai si whatula utala lea. O le manai ia. O le mata upu lea pe a whapea. La ua whailoa mai Samoa la ua. Toe maua ia le tamaitai fo i lea. Ia me se fo i. O le whakapenga ngolanga ia mori mau. E toe alu e toe mori mau i le mea lea. O longa le lei. Se i vave whakaungu ua i le ngei maka upu. Ma wha umaroa. Vave na wha tau nuu ma wha umaroa. Awa a wha pia kau kio kurikuli le whainga menga le mori mau. A Samuel. E atangia mai. Nga ore ko o rua la ua ia nga. Ia i le vave au lea. Na va ia. Nga ore ko o rua la ua o ia. Ma le tangata po le tamaita i e suafa ia Marie. E alongo wingala. E mo o mia ala. Le fai fo yo se fola sanga Marie e runga le famasingonga. No lunga ele mai o te fai roa tu fo. Ele o mafai ona mai lunga e fatala no le nitemi. O vaenga umaya la uta o to atu. A wasa ile linga. Ai na ona fai roa tu fa pena. La ua ya ile la ua mafai ona to avanoa elta mai ta yo Marie po ina ia fai am fatau no ula na mori mau. O iku le leila o lea vaenga. Pe ona ta fai atu. O ngai ku le lei. Se i vave ai. O na whaia le nei mata upu. Ma wha ke a ese roa. Mua. Inga ia wha mamai nai i ngoa. Po o se i ngoa. Ia po o ni ngoa o ilantou. O lea watua ia mama salomia. Me mua nga. Kaunga wha mamama. Lua. Ia wha mangi ngoi foi ma wha mamai foi kua i ngolo o whaia ilea kamo se. Ya me se foi po ai wantua. O le lau walunga nga o le ngau ngai na ia vavero ona fate an himea. A fa bela
o lea e te fiso o tai mai ma le to te lo niso i lanto o lo fiso o tai mai ma au mai ni nai moli ma wa isi ele ofio mai lunga ele fia kala ngoa i lunga a lea e tango fi fa so mai ala to moli ma o ka ku o le matou fo i Facebook fo le Messenger le tatou tautai ai o le tele o i lantou o lo faia mai ala ko moli ma kuskusia e mori mau mai ai isi e fa e lau mai pe pero isi mori mau ia wo mai lunga e ia isi e mori mau mai ngi fo aunu ia e ia isi nga meli mai ioi e fai mele mori mau va mai o nga ke ioi nga nga ia le aso nga fai ngi ia me fa pena o mana na ave ela o tu alalo ka penga u ma o to mori mau ka penga u mai kai leo ma masa ili ani atou lo ia o le kaimingi wa kai nga pisi uma mori mau e oe sa ili atou lo ia ya o le voilanta te vai atu ile mori mau le va nga ta le foi no fa le ina tua ma o ta u atu le mafuanga ya si uso foi le e tu longa fo balanga le na fiso ta mai foi se ngi si fiso kai mai tu longa le fio anga si umu e iska ka so le fiso kai mai ku am foi mai ele si umule linga io se tambor si fia lo fiona ele si umule linga le la kau la tu lo ia organgana la mai tua la ta vale ai fu ma tu no tu lo pa io sa so mo ia ele si umu fa ya va mai si umu ngangana le mai tua ia oka o le mele ye wo pe ye fo mata i tole o le councilor fo ile e uma o ka haru le po o isi taimi fa be ma to ai se fa yesi nga mo voxon o le council ku la vai nga o le tau fau tu atu e wala nga a ka vai ya ko sua fa ye o mai o nei tangata si umu ya o le o si umu sa wala si umu au diuli tu lo le fi le pa yo le fi anga ai fa me mo ka ma ko le fi le menga wo so ko ile dinga fa inga me ia ma fa pe mai foi na le o le ama le ale tu inga mana me like I said o te le popole mai o te le mana o foi e sesi ko inga mori mau fa pe e sau fu e mai mau e fu ala por kalami ele ia ma sesi nga mori mau o ai foi ia nisi o lo nofo ma se mori mau tu o le mea va ai po hangi kulanga pe nga e va ai pe nga e fa rong kala o le tu alan lo le tautai ia e mal por kalami ma siata saidi sauloia e alu e fa makala iai ia pe te alu official leo e fa matala lele iai po o ai e ke anga iai ioi o ai ke anga pe ke anga i e lango ia Samuelu pe ke anga i e lango le o lo ku ia pe ke anga i po viva ku fa wala nga ye seri wa tu Samuelu tu awanga i po mandun fa fonga na tu vai la o la umoni mau e anga i povi e hai ku lo wale fa fonga mau wale tu se i faingi ke so ngi povi mo ni mang pala ngi nga vele ia yo nga ko nga mo le mau e yo ai e li se tau ia te uia pe yo bu foi le o le ali wa fo le vai yo singa ile mea e o fo ila lo tu tanga tai fia o fa kala ngoa le uso au le ka o lo ngoa o ki o fo fia o fa kala ngoa it's a black and white thing. E kasia a fai ele o eanga povi. A fai fo ele o afia so suafa ile mori mau ale kangaka o Sam. A fai fo ie kele I vai kele. I around le ngofo anga le anga kupu ele fa ala vela. Ia ele ongi su nga povi me e fai aku. Ele ongi lau nga tu lau fo I nga oi me ia te au, o le mea tonu nai ta o le tau whaaleanga. Yes. Ai, e se rengo foanga le amai ai. E se no foanga, ai tiri sau fo I lunga e kau su e ma su e so attention seeker fo I lele ma e kau fia popular tu ai fua ma. Yo, wa e vai mai fa pe o lo kai mea nge o lo punga I lunga manua tele le au viewers. Iyo. Wa ile se fa penga. Nga lafi. Wa nga fa penari ile me ole oso le monge oso. Iyo. E ri tanga tana nofo. Ai nga va ai mai wa kala ngoa solo ma me. Ke ia nge wo fia oso mai lunga.
Te ia le nei ua fia ni wali. Ai o so mainga. E makua se ale maliula e o so mai. E ano fai atu. A fai ele o oe, e angangi mea ia, a fai fo ele o iei masou su wafa o la vea mai ia mea. Ia. E sa o ele prokala mea, sa o le nga iyo ale ngo u mata sia mai fo i isi ia, le sau nga si, fio fo ia rupa sila le ava. Ia la sa o le lei. A wor whakau vale a fua inga ia. A wor whakau vale a fua inga, a wor whakau vale ama ia le nuu o whakau. Le oso fo i lunga o ngā mea ia. Ai a whai e te loa ai a noa, a whai e kei loa i ongo li ua mai ai le whinga ngalo le whamasingo, a whai e kei loa i ongo karikongo le whamasingo, le mele ke ngofo ma oi. E le orunga lao le Blue TV, e ke koe oso mai, oi le ke fia oso mai e ke mori mau, e kua inga pai mala whai le ai. Se fele lei lau mori mau. So e masinga au kupe. A wala ngai ke aru e whai lau mori mau. Mai koe saungi ungi e koe u mai kua o pakakua. Ioi. Mai saungi ungi e koe u mai kua o pakakua. Ya. O tau mau o fo ila isi whawhanta la whapea mai e. Ya e usau noa le uso lea e. E la sau e sua ule. Ya o kere i makamaka e wha mai isi mai sori. Ngā wha mai ngā la su o e le ri ngā. La su o sunga ya tau ofe. Ya o le ale tūranga. Ya. O le whaurunga o lau su e whauru ingi usila. Iyo. O le me mua ia e sila fia. A whauru lau su e ke sau e whauru mai ngai. Iyo. Ya. O le ala vale tūranga o nā me uma uane i whaseina. Awange whaseina o e ma. O ma faufonga. Ya e o hu e vanai fautua ia o ia i nā mea. Ai o le tu alalo whaalawa i tele lava ia. A whai o e nofo mai o oio se tasi o moni mau. Ka penga leila o moni mau. La ua ngā solo i a tūlanga ma taurumanga. O le mata upu le keislea. Mai e fwoi lalo utari tununga i le nei vaenga o le afiafi. Ka kou kuri maka ngau loa. Au lape ma le vaenga lea ua au mai. Le lafo le ua au mai e le malo. O ila. Ilo utari tununga wa te tau ona tato au ngalo iai. Whaakuku loa ka kouwa. Pea leo uta ua dia jau ia. To me. Ka kia loa leo le vaenga lea ia le mori mau. Ka kia ngā mea. La wei ta oto atu o e fonga le malo kula fongo. Tato tu i loa. Ia po a fea e vave wha ngā solo ai. That's olo le ngau kainga. Ma tau loa wa ole umi fo i na tatia. Ole umi fo i lea. Ngā keke lea i o tala. Ma lau te lea i upu. Ma lo loko ai mangaku. Ono le umi fo i na whaatataa. Le nei vaenga. Ai a whapea lau fionga i le lo ia sili o lea e. Ua sau noa le sui paa le mia i vaenga uma ia wa te tau. Ona a fea loa. I suenga ma au vatu ni leo mai fafo whapitoa. A vakungi leo whapikoa mai fafo. E whaia nei sa ili ringa. Kauronga wha ngā solo loa. Wa te tau loa na wha ngā solo ma whaia loa. O le vavea. E vave fo i leo na kilia me malava. Eyo. Ia e o le ala te le lava le au vaenga i e feosofi mai lunga. Ma tau ma whaifo i le femilo sa i solo me uma. E anga u whaiako. O le porokalame le nei na peina lau tele ai. Le nei mata upu. A veia whapenga walanga e le o lau porokalame nga mua. Iyo, and that's the fact. That's a fact. E le o lau porokalame na mua wha ma ikea le mori mau le sunga ya sem. Ai o te iyo e atu o lau porokalame. Na matua pātele ai tua. Iyo, ina ua saule sunga ya sem e whaila na mori mau lea. So, ia te aulaya. La ka kia loa le vaenga le alanga o le walu fonga le malo ma le tūla fono. Ia ai tātou tu i role whaita toa. Po o a whea e ka kau o ngā wawi whai ai. Ka kau o ngā wawi whai loa ma te tau o ngā wawi whai. Ia, ai o le kere fo i o isi a la tau manisi o porokalame ma whai ngā porokalame o lo i ele nei taimi. Ia, ka kia ia le. Suenga o le mori mau sem. Ka kia lor suenga o le mori mau sem ia ma walanga ere ia la ku sem i runga o lau porokalame.
Atua tawai atu isi prokalame. Tatia ia ni si ai o fai prokalame la e mana ia. Au isi la prokalame so le wa ngale vaku o malo, ngale vaku ai lungo guest foi ngai. Ai ngar ku fesili a po pe a mai mori mau pe a mai mori mau. Iyo. O te langona foi. O le mafuanga foi le la ave ai matulanga a ami ai le sai ma ami ai le sai. Sam has spoken. Now the police commissioner have spoken. Le o step in le malo ina ia 6 sesif so soninga ma to revisit le case. Kakia roa. Ioi, ele te tau ona fia isi prokalame foi le to feed on this thing. Ku ala lo le o vakua. Walanga e mafua i foi ona onga ami pele ita ma fa pele oni so tangata peyo la ita mo fai onga wale ya yangi si prokalame fe mangisi karangwanga. Ia nga vakurola yo o tangata ma fisiri ia yo la take o la take. Ioi. A mga ofisiri po la take fisiri sa wa I fa masingo. Walanga ele aya masesi se lau pasenge sanga take maka upuya. Ele masesi langa believe you me. Ele ai masesi lava. E kufa onga kokongu. E iai uma vaenga fa au failanga ua makua fa aporukikia. Ma fa ufaunga le melea. Tala langa doku fa koe fa pia. E fa aporukiki ma fa ufaunga le mea. A e le fia le HRPP, of course. Ole a e vali al piko sem. A e le fia le fast, of course. Ole a e fa papangua kua le piko le o lo kua ia. Ioi. Ia ai mana ia pe afa pe ko sa ili ngisi media. Awa ka ko ki sa ili vo ili ai sa ili atu fa tela no mai. Wa lu le nei aso. O utau ma fai e vili atu ma fa so ta ia tu le fionga le sui pale mia. Si. O ka ngaka ia le ka ke fia ka ke kau so ka ia. Wa lu le nei aso a dry calling message le fionga le sui pale mia. Se I maua singa fsoka inga e minga mai singa updates po le ale me wata o toi. Fa pe ngale iyo kako por kalame. E utele na una voile le ko e maingi si pai mala fai ma ai ka ofisili what's your feeling ya malo langona il interview ta male le halo it's just entertaining or ngama ka up. Tatia tu lo ai ol fonga malo. O kiri awa ka ke popole me le ia fo ile kama vole le e oso fa fose I fai o le fau le oso fa fose isi mori maunga male au attention seeker ele pole ele mai mo vilo kai mia nga mea ele alu foi so utai mi ma ele foi so utai mi mai mo foi por kala mea si vainga foi ele fai mai o ya o fai ya uma wa uma engali por kala me o ka fa longo ku ngari wale tautua mo Samoa wa ka ku mo wa siri hinga fa ngofa penga iyo wale tautua mo le atunu wa ka ku mai mo asiata ia ka ku mai bea iyo tala no mai lo wingoa pe ya no fa yantu o salamo nga kavika fa mai e o vai ua fai oe ma mea te ala usu ai le tai au. Ua fai lo usu a fai e ova. Ioe. Ua peio se ea I lo o te mana vaina. Ioe. O la ukari vo ilana ngā. Mo moli aku iai la ukari se vahenga ngā. Mo moli atu iai. Ioe. Ua fai au asiata. Ma ea e mana vaina pea e lea vahenga. Ua fai o fōlinga. Ma fatusa I luma o la screen. Ioe. O lo ingoa wa sili atu ingoa o e pele ya ila ua. A momoe pe to fafai miti a te au. Ioe. Huki ror koe ngā meanga. Ioe. E moe miti o fōlinga asiata. Ole I ila mai o lo urupo oe. Pe yo le oso ae o le masina I. Ioe. Ile va ole pe lua lea io ole upu mongianga io a vatu ala to malo ilunga e fafanga nei malo ilo ngoa io e uma ona fai mai o fo mai ma polo fesa
ma whaafiloa i nei lantou fō mai ma polofesa. Ona amata lo leo na tufa iai o lo tino ma lo ingoa. Ma mori aku iai. Ino. O ai lava au watu ilunga o le lantou porokalame ua nao asi lava. Iyo e. Ua whailo uingoa ma whaatupu vevesi a la urungari. A tonu e tau re tinalo uingoa ai tau fuā hai le tamaloa. Iyo e. Iyo e. Ia nga. Iyo e. A whai o malulu ua peia o le ea malulu. Ua peia o le palangi keke fusi ai. Iyo e. Ala usu le tae au e breakfast le ngo asiata. Ta pena le lunch ua mana o peio ni fua moa le lambo tu. Iyo e. A saule le dina o asiata lava. Iyo e. Ia. Tala noa mai ma promote mai pea le ngo asiata. Iyo e. Au te fia lava. Au te moe le po a o loo iai ni manu felele e fetangisi le au ma le auli. Fetangisi mai lungo la au. Ma valo mai e tau lo ingoa. Mamomo mai. Iyo e, mamomo mai. Mai maue pe ana peia o le tamalele. Iyo. Ia a umafo ila ia lea. Ia o fea kua ia inga porokalame. E si fea tula lau tala. Se ia foi se kai mea rua rufo inga i porokalame mua. Se ise taimi o tawai atu o whaakalango mengi mafukanga tai peila. Peila mafukanga lea tulo wa akopa. E foi la oi. Se ia rua rufa pea. Ia la ua se vasai foi e whajala noa tulu mafutanga akopa i o i fea. O fea i rwanga le auskari o keri robo feskeki. Ia se ia rua foi whapea mai. Ia se i sosoani mai sa iringa se lenia se fio anga le e se ia rua whapea mai. Ia se i whai atule pole nothing. E nothing. Ai vai foi like malo ia va kuilunga. Nga malo ai va tuilunga le sum. Nga malo ai va tuilunga le sum. Ia ma foi se. Ia ai se i whapea foi la walanga se fea tula utala. O whalungo tu le si whaatala noa ngasi vai ngasi ana share mai atia. Whamai. Ia. Se vai e yoringa ia Blue TV. Blue TV whamai e. Iyo e ka kanga whaia kalanga. E vai se siringa i Blue TV e. E le i loa e ngisi. Mea e le kaulia. Ia ai vai la ia la utala. Awa o le upuaya le tunu o le fale o le tangata e o iei tangata. O fale o tangata e o iei tangata. Ia. Ele ngata na fio mai le fio ngata mai tai pale mia. O le malo tuto o Tassy o Samoa. Whaatala noa e asiata. A fio mai minista o le malo. Filifilia o Samoa. Whaatala noa e asiata. Pe o i le ofisa. Po o lungo le sum. Pe o te alu i Samoa, e talia lava u to tonu o ofisa nei. O waluantu ile sisinga fuale na te nei o waluantu o walu i petesa. Fafonga mai ia sivaenga lea le e faisia la mengi le fai mai i Australia. O waluantu wa sisinga fua o waluantu o walu i tai. Faatala noa mai le au va avoi le o le fautasi. Ale telefoni o le vainu. Whakarango kongu mai ai ngai pekesa. Iyo, o talo atu i nei i whaipule ma nei ale vaenga whaile i HRPP na matou whailoa. Na ona uma na whaatala noa o usa valia i lisi piko walu to tonu o le ofisa ma whailoa i male iyo, teino le ala taua. Iyo, le fionga i le moe le oi ali manu. Alofa. Ma whailoa i ma ali manu alofa. Ai mai se fo i whailau tusi e tuila epa po nai tono le ofisa po kai lo ua vanoa ina fa funga me asi vaenga le si fa kwai la ukala le po kai lo ua vanoa ina vili mal to ina fa tu langa mal ma fa tala noa ngai le si aso le go la ko ngai ile fa mai ai ngole o le ngo su ka usanga
Na o ai le asore na fe so ta ia tu le fai lo tu si ta mai ta si tinale na ia fa te tele mo le ko fa fa o wa lu tu le asore na ta penal fa tal noanga ma to fe lo ai ma le ala le pule rimoni ai a fi to tonu le ofisa ma le ko fa ya sa mau lai to tonu le ofisa ma to fe lo ai ma ko lulu lima e o tele lo ia pe na na wa pe o ke ia wa fa sia ai ma se fefe ma to sa fa ia o fa tu o le wo sa se fa se fa tala noanga male sa aviam pale mi e tau sanga tele po le tai tai lo tuanga le leva na mano fo no fo ma sia o producer nga mau ai so solo mai lo ma sa o le sunga tu le atu tonu lo no ofisa le au ka fa ai ko ko ia ava tu lo male ava no o wa ku lo ko ma fa ja lofa le ai ma se mea nga kia ma o asiata o te sau mai New Zealand e sia mato au nanga le Bluwave po le Blue TV ngalu moana TV au kilani New Zealand malie lo fina ngalo pe mafai ona maua se ava no e fatala no ai lo fio malie markoi malie markoi ba yes kuskusiare o markoi ala te fatala tali mo no fo le tempo ma fatala to ama e anga kuskusi o no to ina on lo ma fatala no ko su ela fatala no ngale na te mitonu or se singa fu ale ya asumo mo yuni nga yela por kalamena na mai samo na no fatala no ina ya a faila o lo lua faitau o le sunga ya tuila e pa le tai sili e ke rua fa pe mai nga o lua e fatala no ina o ua lua o ko le official kai sili o vesili la nga ua lua ese mai male lua farita ava oi male mele te lua fasala lau mai a ua lua mai ke lua o se i lua fa ka lo fa ile a or kai sili samo ava pe le lua maule o lua mai fa ile na mea o te le fa ta o lua fa ta matatao a le wo tatali malu le au ua lua o mai la e te lua etu i samo etu o ele le tinale e tele ai na ngutu wa mai wa etu isa mo e te alue e se e o to tono le official tai sili le te tau flangia sunga ya tuila epa ya ai fa longo ko ke i o hai ko le official se tau fa mama le sau tau fa mama e I've been there wo walu ye to tonu nearly an hour na mata la no uma ma karangwanga o feku lau fionga ele tai o le tua ngai po ta mama tua au mai sau fa manguyanga na ole to tolu ata ngata yo te filifilia a ver fa manguyanga i lungo la por kalami e vai lai mo le mau lai si e ke ro ko mangku e tu lo wisto inanma fatu na ole to tolu ata ngata ia wo o filifilia i la por kalami e ngake au mai fa manguia ele ngata fa fitai ye le ono sulto sanga ai fa felo ai le ongo kasi kausanga fa mai ia sa wanga ko inga oi si va oi le vai nga le we filifilia o fa tu mua o le ao mamalu o le malo samoa lua o le fionga le tamai tai pa le mia male tolu o lau fionga ele tai o le tuanga ke roe a mai sa wanga tu le pa ye te o mana ye tele Faftai le mana ia. Si? O lo ke fa so aku ngai mea ia o te nofo ma. O lo ke fa so aku ngai mea e te lua le o si la fia pe ko ke le o si la fia o ko e fia so nga fai me kaika. So le. Ia e se iso wanga ia isa mo se uma mai kai lango len ko fa mai o ke le o mako Blue TV le kaulia o le ama ale wo fa kai wo walu fa tutu o camera e to tonu le ofisa o le sunga ya ntuila epa po le tai sili le te lua taulangia ma fa tala no have you done that a fa ye mongi le lua lo lofa ko inga ela veku
tia ia le au la lafi ma le au loto vale wa awa e fai mai o kala ai ama ko fikau ingi Samoa o te longo fia ama to fitau ia ver fusinga o se banga yo le mele ki ai ka ki longo fia mo kwa au ki ko ia fia kango ia ki ai muso kango ia te lo le ia ai se fia tu la utala le wa fa di kingo la le lua lo fa to ina ke lua o fa kango mai Samoa fa halu se lua kupe to tongi ai lua pa se mau i Samoa e fa ai loa ai ke lua lo fa mongi no ale malanga me asiko inga kulo ale malanga mai atu la e malanga kuinga ngi mea ona vala aulia mangi mea malanga fa fuase ia fa ko alu i folo popo vai le kolo vai le kolo kolo wa o le meanga e fai mo teka vai le foi popo le vai popo on asko inga ya ai ma mai ale lungo le sum ma mai lungo le sum so le a fai te talia le ma e alofa i ai a mai to tonu o lo mota alu i ai Samoa e whakalangoa iyo ia umala wala vanga ngaka i kai se i fai toila utala wala vanga ngaka i kai i Samoa tato o mai le i nei a matou New Zealand wa uma na whaafeloa i Jacinda Ardern ma ko wo ila lo le parliament we were one of the media na allow to tonu ole parliament o New Zealand so fa ku ya o ko ye fa sala mai le au vainga po fele la fie po fese poku le ka fi o mi ye se fa tu la tala le ona lo le parliament o New Zealand to tonu le motafon wa already ilunga vainga le media sa fa mai lunga le e ke ala News Hub TV3 wa already a leipo mai wa leipo me e ala kwa la le media e ala ku sa fa ile me ala o mona ona ta mau mai ai le ngor ko fa fa sala ke lo ele lenganga mo e ka wo ku Bluwave ia mo e ta wo tu Bluwave ia le na fu ai na to sila we were one of the best video fo ile live to tonu fa ma vainga mau pito na ioi ole se ngala nga o to tonu fata lo fa fon fita la New Zealand fata lo fa ya Jacinda Ardern fata la no le pale mio Chris Hipkins tuli meta mai mo mai o to na le lua sia lua me na tau mafai pole ala fa sala laulia mai mo mai tuli meta mai next week o te whaatala no ai nai ia le taitai o le national Christopher Luxon. I'll be interviewing him next week. Share tu e se vaenga lea. Share tu e le porokalami. E le la wa ukaria ku whapenga. Ai me se fo ila po ai o tau ia tau te tiro. So le. E le saure pale mi o New Zealand ingi wharka avali. Le lau toi whai atu. E le tala noa le pale mi o New Zealand. Iyo e le kalangoa mai ngi me fo ie e whao ngā ia le kere fongi me whapena no ole aim fo ile iei nei pay ale radio Samoa BMN Capital Radio kama makukua kama ia ya matou Pacifica nei panisia iyo le fo ila wo fia tuai masio matou va ya lai fa pia ya fa amane awale minoi tele benga ai te ule taalo malelo to maula iwa vailai e va penga fingor me e awuta le ilo iyo fa kai ya so le fa tai rono talo li tui fa kai le fa manantu mai fa kalangwa kamon man Samoa hoko ya malavanga me ku o kafa ai ola ulu ilalea ola challenge la le la vatu si vaenga sia tatia le o su etala tatia le o au mai moli mau
ta fafau vale tu lo fa fonga sambo ka kia le sa o ia tu lo wa lupe matasila va o langa pa wa le o wa ka ye fa ngo poka ka malo e ngo la fa tel no ngam pulot ai te lo le a ngo yo mo moringa menga kongor ko inga ta tia me o le o fu i lunga i me fa ta vale ai fu no iyo ia se fa kula la ukala anga ongo sai ka kale o kau ofi se te fa tu ala u te lola ola upu mu dia le sia uso lenga wa fiu ka o fe ko fief so ka ima ye ke au nga wa umango ukali aku mana tu fo ina wa umano utango tali atu ma o fa asese ina lana moli maulenga le o ke le solo mo fa mai sai kuā ia Samuel ia le no fa seinga singa mana tu fo tau o fe ia e fa ko ke ki asul lima mingu ke le mata la noanga ma le fionga tu pola ala tanu ai or kamai I think that was few seconds ngang ukango okwa ore makala ngoanga le ma tu pola ala tanu ngai ka mama ya ku pola ku kongure le ke haru ka fa ingonge yo part 2 mal part 3 ko ki a misi ya ke o mere so ka ngoi ka wa au ai te tau fa ya fuanga mea ma e ka fa ping yo make nga ku pua manga mea se so ia fia makaukia please to tonu mole fa tara noanga le u ka ku olai sa ma ya le oriol me nga le ke ka fa mai part 1 part 2 o to ia le wale valango unga fo mau ai paulo nga ese nga ole part 1 nga ma part 2 nga ka wa ku le nga ya u ko le au so kala nga ma u ska dia ma fe lava ole part pepelo yeah if you want the original part I have them all ile fa makalanga mai lava e kupu ola ole a makango lama fukanga mari markaka ngo ya Samuelu o longa lofa o mea uma nganga ukango vari ak fabenga o le kau pulenga o ingoa o fai pule ia I've got them all yeah ko ura nga mea sau kia ke kango ma utou na le to te nga o rua si vai nga le fai meirua mea ngai o ka kia le or nga kau fa fife ko ke kau fai am fa mai la tu part 2 part 3 part 4 all the full part and original part and pure part. Leo ke sa fai ma. O le part la lea. E ave ha o kula fongo. E nei ave o fonga le so ngi o ke ua. Ale ave ha. Ia le na. Ai le o le sau fu lunga o le oso le monge oso ma le fiengi wali. Ia sa o ilo le o le me o fa ta vale ainga ia vai la le winga o la tatala. Wa ke le makuskusinga. Iyo. Ua kele ai makuskusinga. Iyo. So le faftai se uso fionga fua matu talo falo fionga ele. Alo sa. Ya. Kasi le kanga ka kele nga. Iyo. Iyo. Fa malo lava fa matu tuali. Malo lava. Le vango le fiafi mafuta mai faftai la lo sao. Ya le niu fo i malo. Ai fa kula la ukala le. Langa bo va ia ko o kere fia fa ngolongoi o fa fitaia e isi uso na tango meli mai yo mate faso anga kango share mai he really cares ngale ja uma tano sen mai tua ngo fai le fa fonga mai I won't mention your name pa fa fitaila velo loto na tango sen mai ja u le finga mai ngo wa le vainga le ola reply no fa yatu I do not waste my time ila pisi ko fa fonga le tunu o ke le wastinga ioi o ke le wastinga iro kaimi mo me ola pisi la foi nga o ke le fia manga o ke maka nga me o ke le I am never till now monia ai wala va fo ia ka mo fainga FBI ia sunga le FBI ya taula e ka ngo ka fa vala mai ke pa nga o me lo ke fia o ke maka mo akai le la mo mai lo ma me o part 1 ma part 2 ma part 3 ya le ia ke au le full story o afo iswa fanga ko ke kau o mai manga me o ma ya it's already in this mole mau ale tanga te to nuanga povi o me nga o ai o ipokasi office ai leo ipokasi le to nui ya o ai si me ke manga ka wa ya le nga fa pe nga e se senga la le na
and I'll keep it. I'll keep that. Lenga wau. E mama I o le loto te le mana o whaaleanga inga fua se tamali anga o sisi. Pea wha ngofa kula ufionga tu pola le tanu. Anga ngofo lau kamale o kau ofe malo lo le lei. Nofo le lei ma malo lo. A whai e mongi lo loko e ke kausia file mu. Alu e leo ngofo anga kia re kausia file mu. Ea nga. E ke le punga mai lunga le mea le sa oile sa nganga le fionga le whaalo longa fo i tulo i le fionga le lupi matisila va. Awe ke punga o lai kalali le afi. E wai paulanga o le mea o le mu. A o le leanga e te le mu na oe. E vange aku wai e kangaka maru ka mali anga. Na sa tia ai fua lea. Ea oe pele mama e o ngafa paolo sili ilangi. Talu le oso fua ilungo le fola e le kakau ngoso ai. Ya, nau o tatala no atu fa pena. O kango e kilia aku isi maumea. Mai ola utoea ungangi ya lea. Tatou malava. E fia tuli mata ile nei poro kalambe ma fia e faa. Kau ke sa ili le mea tonu la waile ofisau. Fa masinonga marlo ye sili. Au fuan me mor kei me sienga mea. E uta fai atu. Taita. Ta tele popole lava foi. O ila tau e faia le ngutu wa ma le ngutu tau faa leanga. Ia. Fa fitai au o fia. Nga fiso o kai mai ia. Iyo, e ise uso nga fiso o tai mai ia tea. E o fai atu. Ma o taita foi. E tate kalangoa mama ku lava mai kulanga fapenga. La netal na fa so mai ma fiso o tai mai foi si usoi. Ia usi tahalia ia kea. Ma tala noa i tua. Na la ua umana fai atu ai. Ka akia loa. E ave i fonga le fa masingonga. Ka akia maka upu e ave o. Iyo, ta tia loa nai ave o. Iyo, ile mea la ua alu se me ave ai. Ia, o le tūlanga fo i le sunga ia se. Ua iei se public plead fo i le po le press conference a leo fa maungi ai fa pia mai. La yo la ofisili. Ua iei se tātou press conference a leo wa au mai lumam fa pia mai. O lo mako sa ilia ngi se. Bo tupu mena. Ua kupu mai mena. Pe nga o leo e kami kua e sue. Langa e fa pena. A fa pia nei e fai mai le press conference ma fa pia mai lo malo le malo. Ia. Ma mer ngai a fa pia fa fonga mai lo sunga Samuel. E wa kaunga e sau kongo ofisa. No, has that happened yet? O tupu le na mea. Correct me if I'm wrong. Ngi ke wa kupu aku ai a le utere i ele i update aku ia. Ioi. Ai anga fa apea wa kupu walanga le wa ko pisa ngi mar ko keno o ko fa pe mai. O le sanga la fi umi. Ia se fa dura la utala. Ai asa ngi la sa mueru felo wa ile wa kele kulowa. A o lea e kuri fa pe o kuri fa mo ma so e fa ka piko fa pengai o mai mar so i fu ma we maleola. Ole me ku ye nga ko nga kala. La ua iai. La ua iai ia ta ia la o mea. Par ku la lo le fa ku foi. E to tele o tofo mai la fi malea ka nga fa se pui nga. Ta tauna ye se pui nga. Se vanga na. Ola ua kou sirisi la kua maku wa su e mai most wanted. Nga ia la o mea fa penga. Ia asa vale ku ngeila sa vale ku ngeila rua tu o loka avakuale poku kaofia ma avaku I kangu malala ma fasi aku I kangu malala ma uma ko I maresoifua a olea e lupepele fa masingonga ma tulango suenga olea la kala. Elena se e ia alo mea. Anga ua mai vai even till now. I don't know but even till now. Wa ule koe vai au koe faia se press conference. E se ale press release fo ilele ia nga uma a mai de kuskusinga share solo mai ia pepa. A ole press conference. Kama fo ilele o mai sa fa mai luma. Ai se ifesiringi ele media. Ia pe o mai fo e fa pe mai ma fa pe mai le lan toutala. Ia. Ora kai mire ngai afa e fa fonga mai Samuel. E no tate o leta tanga I kai vaku ia fa kai. Ia wa kaunga sa.
Matulanga uma. Has that happened yet? Yeah. O winga ngala kala. Yeah, e na ona ta whaapena atu mo ta whaaso atu. Lea ngai e siri fo ile pui pui a ngai lole. Ko kupua yo ngisio. A whai o lele na la vea nei le pasi lele a whale a lili vantu pa ia o le tu malo. Se fulu kausanga o whea ruai ma whaaso e sa ma whaakaukala ringi ka ngaka e le ai se lai singe. 10 years. Kaukere, we're not talking about 2 years ago. We're talking about 10 years. O wheala o yaile ami o kongu ma justify yaile mele le kalango waile kele o kou ia whamai le lafi o kama le ai wa kaungaru i kai. Ai tautele o whaafafonga tu ea o lai sau wa le koe karikongu inga ia ino. Whapenga? La va velanga kuri sem fako afia koru vai aso le mori mau le ai le se mori mau fo o le mori mau le vanga ave 2 years ago. How many ave pasi e fiangi ave pasi le kai miringi o la lava e fewa i lengi la isengi from 10 years ago ofia ya o le kulanga la nga te le i o le afianga ia ma me uma o oela lea e ke saungoa mai se fakula kala o oela lea ke saungoa mai ma e ku lava e ke ku fa ka waso ma e fa be mai ko pay o tulo la ngai le o sa tiel ma ave le fu I am not talking about all the police a oela le ke fa be mai le e pule ya la le o ya really se furu ka usanga le se la isenge ave pasi ave ka vale ai pule ya e fa sa o loko yo la me so i fu tangata como le alofa ame ke ora le alofa fa penga nena wakakau o nga fai le lei ni su enga o nei mea wakakau nga fai ni su enga wakakau nga ko su uma ave pasi le kaimi ngai yes langa yele me mali e wai e mafaina e fa pesa ukala e mafaina e fa pe ai ya langa nga ave pasi masi kamala nga ave pasi e ese ale masani o le vaai ese le fatu la fonoina e lua me ese nga wa mfainga ko io inga mfainga fsiria ku ngai ko inga ya la ngor kamala wo le vanga ave pas yes Tassy leo anava no ua o ina maile ile fo ma yo fatu fama ni no la tu no fa ilangi le fo longa le fionga la no fo sia fanafi ai ono fanafi ma ya ile tanga loa ma ngai ya ma o ke pese ai pe mo fa manantua o le fai so o se mea le moi e ongo avea ma mea moi o le fai so o se mea le sao e ono avea ma mea sao ile vai ka se ma ngai o le sao ngo vai ko inga pingeia a fesili ngai ke lo a fesili nei tangata malanga mai fale alili ai masangi ngai vai la pasila yes a fa 10 years ago ave pasi surely e ioe ma a minge le sko kele wale vanga ave pasi a or fesili e ye se la isengi a le angale la ve ngai mali wele soifua ma uma wele soifua se tangata po ni tangata tau fa aola ko akele mauangi manga onga ku ioe ni manu atu mau nisi walanga yisi e sa ola ua la soifua pe ma feola tulo ai ongo e ku waile vai tulo ivi ele maka o uma me fa pena o saula le ngaku ai nga me o le se furu ka usanga ma le masangi e nga ke koe apo le mele le winga na le fela ditala ioe matanga luenga fo yo malu le malo malie o ko finga ngalo be afa pe e luka le kele ole ku wakure o le tualalo e angi atu ne ai malie fe noa tu lo lotto le tofa se ir makila fo laule o feloa to mamao le tofa leanga o to e maute malu ai o ko e malu ai le aku a faila maute sa ia tu masa ile mamalu le tunu ele o se meleanga
ele se me leanga tutupu matangi li wova o le ala nga ya la inga maku fa yak waka kau o nga koe sila kokoa ma koe siaki uma ka ngaka ye fe wai ai me se me ta vale la upase se ar mele kupu e fia kele ko kele e kuri au pu ngai ka ngaka ye malanga ku fa se fa ala ko mai kala le fa to ala utala le langa wo va ia pea e matua fia tele le kele o le au fai poloka ye fai runga la wala leo tau te fia tele fa fefe tangata ye malanga tu fafo i laisenge pe ale suia laisenge kama foi le laisenge full license New Zealand ai vai tu roma sia kia kulo ele singa ele i suia laisenge foi le pe 21 days or temporary a Samoa nga ko va ai le halu ko fa nga pe o matu solia se tu la fono maka ukia foi le pe o la vea se kangaka yes kau se ia I lava lau pengi kau o e mana ia wa isi le o e mala malama ele ma fainga ko wo mai ma mea ia mai fafo mai fainga kala and hello ola ia ile license it's an overseas license fa fela le pasile le wala ver kanga le wo mari work kanga fa fela pasinga la ve umal pase se kumu se fulu ka usanga e feru ia se pa se license nga ka ma faie ke ku ke fesilia ai tau ma faie fa tu fesilia ai fia ke le o ko pe a ko va ai mai e mu ala fau o ka mai ka I o ku fa wa kasi le me fai tele o to me le io anga fa ka nga fa pula me va ai mai ngai pe o le sa sama ko apu ala fau ke ya ro fo mai lai senge io e kau mau ai au ka mai ke le fer por kai vai lo si sa ku nga lano ki o ka pongisa ai fa penge ia kunga le uru e sa sama mai ponga le ala fau lai wo pe wo e papa e wa pa ile la pe wo ko fiki vo ile le mulo ma ala fau nga fa penge ia le uru le leo ke pa kunga o le au ala fau I ila fa mai lai se ne fa mol mori ia la lawa kau seki kau langa solo lo kau panic ngai ke ngi ki vo ie nei tene ti vo ia lai tu la tai to ruai nei ai malanga yo I fa level la tu ai nga la kau su e so ro vo ngale e fa se ia kau no oh sorry I only have my overseas license oh my no Samoan license iya me voy a lupe makasila maanga po I am not copying I am reading ke ia roi mai ai dai senge Samoa ia fa kurole mangai kengi how can I do that because lewa ngangu la le fa ku kingi how can I do that langa le fato u tau nu umanyana le la tai hau le ai o ngei Samoa are pengi le mare o ngei Samoa wa le kusinga mai le yo la ku ngei e le sao me ngi me ya o ko yo mai fai mai fa fore vai ai kusa la wa vele ika ya ule fa sala la wa vele feita ina ya mato we fa sala la ufa ra fo mai o ko ya mai fa le ai le ke le fa sa o me le na u malava wa fi wanga ki ko me marking I've got some money for your lunch yeah uma fa mai ha vai se cara skingi I got some money here for your lunch for mai ha alo faro tu já faro po la kala mai se sira la koru mai ha ya awor ko fa ya ma ele awor ko fa ya make sure la vanga por cara me hotel fit que venga yo o de mire ya le fa ka un ko ya ta worunga por cara me le en ole via avengi ngai se rengi ma le yo tere fa to priping awangi ko fa me se o ringa o pripe ya kan ka sa mo ma ofa ka o me yo e o mingi ska me va pe awoni to fa yer menna ai alofa moni ya o ulaya
a waku ngai la ai faku mai au vailo fa uma doira utala la mangai au ka mai vailo shout out to the man to station line nai vailo i Paraudi ya kam ya kula ye nga nga lalo la fa balang ke la ku fa nga ta vale si uso matua la samo ele lea mai la ke le la ngusa ba ai me ka ma fa pe pe ya wa pa masang ya ngai le la ku kamara usa wa le si kai mi ku wa vili la lo ki ka va ku vai pankeke ya vai ko manu ka ya pankeke ya awara ngalo so wa lo fai fa mo o le onga a kopa kama tuai numero telefone te so tai ai o lua tasi o toru fitu ono tasi van Bluwave o lua tasi o toru fitu ono tasi van Bluwave tauru ka fa bo le va ko le fia lo fatele mo to fa mangalo sera manga wole tau tabali la foi fonga va tele o tato o le ata mau le fia ia nga e halu ro le fali ia ko fa vela le le sa fa popola ye tato felo invest fo ole so ta ya ole ta wa me le to fa ya va ai na for sa me sa mo me so tanto team me sa mo ni so tanto update ya until then fa mangalo se le manga ole tau tamadi la foi fonga va tele asiata fa malu pio va oliko so ifua ma ia manuia